Ilmu itu adalah banyak gudang, gudang-gudang yang banyak. Yang di dalam per gudang itu dipastikan dipenuhi dengan sesuatu yang mulia-mulia di dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu itu adalah gudang-gudang yang banyak. Wa mafatihuha su'al. Kunci-kuncinya itu adalah soal. Bertanya itu adalah kunci untuk membukakan gudang ilmu itu. Fas'aluhu, maka tanyakan olehmu. Karena meunyo hana tateumanyong, tidak ada kunci. Kalau tidak ada kunci, gudang itu tidak bisa terbuka. Sedangkan di dalam gudang itu adalah barang yang tersimpan di dalamnya adalah sesuatu yang sangat mulia. Tentu saja dalam pandangan Allah, dalam pandangan Rasul, dan pandangan orang-orang yang mengerti. Maka untuk sampai kita kepada barang-barang yang mulia itu adalah bertanya. Rasulullah mengatakan, "Fas'alu," maka bertanyalah kamu. "Fa innahu yu'jaru fihi arba'ah." Karena sesungguhnya itu akan diberi fahalakan kepada empat orang. Watée dalam saboh majelis ilmu na pertanyaan, nyan dengan sebab pertanyaan nyan meureumpok fahala peuet droe ureuëng. Lagée ngon sineuk aneuëk panah tamong syeuruga peuet droe ureuëng. Ureuëng peugét, ureuëng timbak, ureuëng bloe, ureuëng mé. Ban peuet geutamong syeuruga. Nyoe saboh pertanyaan di dalam majelis ilmu, nyan neubi pahala lé Allah Taala peuet droe ureuëng. Ya. Nyoe malam nyoe neuteumanyong, tapi bék brat-brat that. Ya, meunyoe brat-brat that nyan treuk na ureuëng-ureuëng laén nyang jaweueb. Nyoe lôn peugah mantong bahwa bertanya itu adalah kuncinya ilmu. Keusoe neubi pahala lé Allah Taala? Pertama, as-sa'il, orang yang bertanya itu sendiri. Yang kedua, al-alim, orang yang berilmu, orang yang menjawab. Yang ketiga, mustami', para pendengar. Ladôm ureuëng gobnyan na pertanyaan, han geujak tanyong. Ladôm ureuëng gobnyan pertanyaan nyang hana masalah, nyang hana muphom, sehingga hana pertanyaan. Bina masalah ka geumeungerti gobnyan. Itanyong lé ureuëng laén na persoalan nyang ka muphom gobnyan. Nyan gobnyan nyang tukang deungoe juga neubi pahala lé Allah. Yang terakhir, yang keempat, wal muhibbu lahum. Orang yang cinta kepada penanya, orang yang cinta kepada orang yang alim, orang yang cinta kepada orang yang mendengar. Geuteumanyong hana gobnyan. Oleh nyan ilmu bak gobnyan hana mampu geubi keu gob. Ya. Geudeungoe na. Ya. Atau boleh jadi hana geureumpok deungoe. Ha, meunteue lagée geutanyoe inoe, meunteue kadang ureuëng nyoe teungoh geuboh kupi, teungoh geulayani geutanyoe ureuëng beuet, hana geureumpok deungoe. Tapi seunang geuh keu ureuëng tanyong, teungoh geusaréng kupi meureumpok. Ya, neubi pahala lé Allah, al-muhib.